May kayan tamaan tayo kakabsat nga nagurat agsida tayo iti ginisa nga agurong. Ay tagarodon kakabsat rugyanan tayo iti makilinips tulipsen. At iti agsulto-sulto. Mas kakayat iti kasta nga luto na igisalaeng no agurong. Adye medyo ikam iti alsem na. Nga na igisalaeng iti bagoong. Pero nga ado ti makan mo nga innapoy dita ado maiduron na nga innapoy. Dagiti awan kasi nultop na dita kakabsat nga nagurat in kayon mga lati agurong tano da kalips to lips yaw. May dita rawan pa kay chismisa mawan pa kabagbagaan dagiti tattao nga chismosa. Kastamot lang agbuybuya kagarodan kabsat ay ket pa-follow mo teren ken pa-share dayto nga videos tayo tano always updated ka kadagiti binabagtit nga videos ko. Ta iti mangan nakakamot ken nakangato iti saka nga kunada. Mas naimimas kano iti mangan no kasta. Kasta tay kunada nga awan ka arte-arte na. Uray kasta lang iti sidaan solben basta dalaki di may pares ti innapoy. Kesa jay mangan ka nga simumulagat. Og tilmo-tilmon kan tatakapsat. Ayan, malakamoten ti innapoy mo kun sidaan mo ta sabayan nak nga mangan.